Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah habibina wa nabiyina Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Nabilah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa ala ummatihi ila yaumil qiyamah. Jadi kita memperjelas sedikit masalah ma'rifat, hakikat, syariat dan thariqah. Secara umum kitab-kitab bagian syariat, thariqah, hakikat, ma'rifat. Tapi logika kita harus berpikir dengan benar-benar berpikir, nerapkan sehari-hari. Beberapa pendapat ana sing berpendapat syariat wajib thariqah sunate, hakikat rasa madhep. Ana sing berpendapat syariat perahu, thariqah laut, hakikate enten sing nang jero laut ya ana. Sebagian ulama. Nah, yang berpendapat syariat thariqah bisa ditekan ma'rifat harus berthariqah. Berarti hakikat karo ma'rifat. Justru kita balik. Apa yang terjadi maring Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi sholat itu ma'rifat disit nang Gusti Allah. Ma'rifat hakikat lah, apalagi thariqah, syariat. Thariqah, syariat kan alam. Jadi kita beri pengertian bahwa syariat itu alam, badan itu syariat, pakaian syariat, apapun itu syariat. Thariqah itu pelaksanaan. Adapun Al-Quran itu sana syariat, kitab-kitab sana syariat, bukan syariat. Quran adalah ilmu syariat, ya nama. Syariatnya cara wong Jawa serono, sarana lah. Badan ya syariat, hakikat ki rasa, thariqah ki mau praktek dari rasa itu. Dan apa sing tenan Kanjeng Nabi memang dawuh, sallu kama ra'aitumuni usolli. Jadi karena waktu itu bisa sholat, tapi sholatnya bagaimana Anda sholat? Dia dari deleng cara bagaimana aku sholat. Sholatlah kamu seperti saya sholat. Karena ya mungkin waktu itu mana waktunya mepet. Nah mulai dari awal, nah kita nggak ngerti apa sih tujuan sholat, kenapa kita harus sholat, dan apa sejatinya sholat. Nah orang ngerti, ya, hambar. Memang syariat tanpa hakikat maghrurun, terlena, tertipu. Hakikat tanpa syariat dolun mudilun. Nah, kitab seperti itu jelas gamblang. Hakikat tanpa syariat, rasa tanpa nasihat itu sesat dan menyesatkan. Nah, kita maklum dengan orang-orang dulu itu mencari itu belum ada Al-Quran sebagian. Sebagian memang Gusti Allah paringnya ya seperti itu. Ya kemarin sing dicontohaken. Nek kabeh ngerti apa sih kita sholat, kita ngerti, kudu ngerti yang sholat iki mau netepi undangannya Gusti Allah. Secara garis besarnya seperti itu. Nah, kita kudu ngerti, orang ngerti sholat yang netepi undangannya Gusti Allah, sehingga aku harus menghadap siapa. Nah, dari awal kita tidak yakin bahwa sholat itu merupakan menghadapnya Gusti Allah karena kita dipanggil.
Lah kita harap menghadap siapa nang sholat iki mau. Ini wajah tuh emang siapa? Nah kita nggak ngerti. Sehingga kita akan ngerti yang sholat itu merupakan cara kita menghadap nang Gusti Allah. Ada sedikit perbedaan masalah tata cara atau bacaan. Itu kita nggak jadi masalah. Ada perbedaan golongan itu. Asal tujuannya sama, bahwa sholat itu menghadap yang Gusti Allah karena aku diundang, maka kabeh akan tekan. Sing dari Muhammadiyah, dari NU, dari Persis, dari apapun, termasuk dari Wahabi, dari apa iki Messi, asal tujuannya menghadap nang Gusti Allah, neko-neko, ya kita. Ada cara perbedaan cara itu ya hak masing-masing. Wong nang kono kita dalam kendaraan ya beda-beda. Cara nyupir ana sing metik, ana sing manual, ana sing biasa. Ya beda-beda. Ya bentuk kendaraan ya beda-beda. Tapi itu tujuannya sama, ya mereka kan sama semua. Karena ketika kita wis menghadap nang Gusti Allah netapi undangan labai kaya Allah netapi undangan iku aku netapi undanganmu. Dan aku bisa madep netepi itu merupakan kanugrahan wala fadlullahi warahmatullahi kuntum minal khosirin. Apabila kamu tidak mendapatkan kanugrahan fadlun sang Gusti Allah dan rahmat, maka kamu termasuk golongannya wong sing rugi. Termasuk nang kene mau iftitah itu makrifat, kanggo makrifat disit, makrifat. Mengenal diri dan mengenal Allah. Jadi kita bener-bener lagi madep iki madep. Lan aku madep kiblat pun usahakan bukan karena menghadapnya Gusti Allah wasilah madep kiblat kudu. Maaf ya gawe neko-neko iki mau. Sing seolah iki dadi wasilah wajib. Wasilah wajib contohnya ya madep yang Gusti Allah wasilah madep kiblat lagi mau. Jadi gawe reka-reka dewek ya sebagian ulama. Aku krungu dewek ora jare. Jadi kita menghadap kiblat itu bukan karena sawasilah iman, tapi karena taat perintah Gusti Allah. Ketika Kanjeng Nabi pertama salatnya madhep nang Masjidil Aqsa, terus tengah-tengah salat Gusti Allah dawuh, madhep apa nang Ka'bah, langsung geser nang Ka'bah. Sehingga nang Mekah ki nang masjid kiblatain. Sebab nggak geser ki waktu tengah-tengah salat. Jadi kan Nabi madhep yang dari madhep Masjidil Aqsa madhep Ka'bah itu karena taat perintah Gusti Allah bukan karena wasilah. Sepotane terus ndek madhep yang Ka'bah begitu ana perintah madhep yang kiblatnya madhep Ka'bah. Awal-awalnya madhepnya Masjidil Aqsa. Nah begitu pun madhep kiblat menghadap yang ke arah Ka'bah itu dari kiblat. Nah itu karena taat. Itu karena madhep yang Gusti Allah itu madhep kiblat enggak. Itu karena apa? Madhepaken wajah tok, wajah lahir iki mau. Nek atine wadhep nyang Gusti Allah, wajah bak lahirnya madhep nyang arah-arah kiblat. Nah, ketika wis madhep kiblat ya wis langsung bae madhep nyang Allah, langsung takbir Allahu Akbar. Usuli ya silakan usuli, enggak pun enggak masalah. Terus nang harus madhep ya Allahu Akbar. Nang kono iki ketika Allahu Akbar kita bener-bener kita wis rasa menghadap nyang Gusti Allah. Karena aku netapi undangannya Gusti Allah. Ya terserah lah mau nyebutaken apa mau niat ingsun terserah. Enggak pun enggak. Itu hak masing-masing. Nek cara wong hakikat, cara wong iki mau umpama ora diwajibkan salat pun tetep aku salat wong mau iku perkara sing disenengi Gusti Allah. Umpama ora diwajibkan tetep aku salat. Maka ketika Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Oh bener-bener Gusti Maha Agung. Walhamdulillah kan puji bagiane Gusti Allah, milik Gusti Allah kabeh. Maksudnya ki mau yen kita ngakui bahwa manungsa iki mau sing makhluk kabeh sing nyiptaken ya Gusti Allah, sing ngatur, sing nentukan, sing nyukupi, sing nyelamataken jaga. Kan makrifat gue. Ngerti karena kabeh sing
nyiptakan sing nentukaken ke Gusti Allah, maka aku ya kudu pasrah nang Gusti Allah. Kudu aja aku ora bisa nyampuri urusannya Gusti Allah, ora bisa nentang kekuasaannya Gusti Allah, ora bisa melu-melu ngatur Gusti Allah. Ya moga kersa bisa, itulah subhanallah. Maha suci Allah. Jadi aku maha nek bahasa kitab mana nek bahasa pondok, subhanallah itu maha nyucikan aku ing maha suci Allah. Aku mensucikan maha suci Gusti Allah. Maksudnya apa? Aku benar-benar pasrah nang Gusti Allah karena aku tidak ada kemampuan, tidak ada kebisaan, tidak ada kekuatan apapun kecuali itulah maksudnya mensucikan Gusti Allah. Ya karena ngerasa nangkane ke mau kabeh Gusti Allah, maka aku pasrah. Wah ini wajah tuh lah, kan mengenal diri. Masrakan wajah lain wajah maring zat sing gawe langit lan bumi. Bisa nih aku ngerti batas kan ya itulah ketika i'tidal kita wis kudu yakin maring asma sifat bahwa sing matur manungsa sing matur kabeh makhluk sing ana langit lan bumi ki mau ketentuane Gusti Allah ki mau kersane Gusti Allah. Allah sing maha dan aku sing butuh. Karena kabeh aku kudu pasrah maneh ini wajah tu wajhiya lilladzi fat. Iku kudu pasrah maring zat sing gak ada. Lan boleh pasrah iki sing teman-teman pasrah. Teman-teman condong cuma pasrah nang Gusti Allah. Ora pasrah maring selain Allah dan tidak condong sedikit pun. Nanti mulanya kenapa anak Hanifan Musliman? Hanifan iki mau di samping pasrah iki ada samping kita condong maring selain Allah. Maksudnya Hanifan Musliman. Ya contohnya condong maring selain Allah, contohnya ya gimana? Ketika kita lagi enak-enak udut cak begitu ngomong Allahu Akbar azan kok isin rusak nah berarti aku condong maring tuh aku ngurusi dunia padahal kono ditinggal ya kena aku condong jadi musliman mungkin iya tapi condong kayak mau lah untuk mengetahui kita itu nang kono mau makrifate disit ketika kita nang kono mau walhamdulillah kembali walhamdulillahi katsira muji kana puji kanggo Gusti Allah kelan akeh mujine kuwi mau patrapane kan Fatihah. Nang Fatihah iki mau nerangaken perjalanan hidup kabeh makhluk iki mau Gusti Allah sing memperjalankan, Gusti Allah sing bimbing. Maka kita mengakui atas kekuasaannya Allah. Si pengakuanku itulah jenengane ruku. Sehingga sebelum aku ndingkluk ruku aku wis mengakui atas kekuasaan Allah. Rabbil alamin ge mau mengakui nggih Gusti memang Kau sing maha agung kekuasaane. Mana subhana rabbil azim. Maksudnya apa? Subhana aku munculkan Gusti Allah Rabbi pangeran al azim sing agung kekuasaane. Monggo Gusti iku kekuasaan aku enggak mampu. Kita mengakui. Terus ketika mengakui akan kekuasaane Gusti berarti Gusti Allah sing maha segala-galane. Nah, ketika itulah Gusti Allah memperlihatkan asma sifat dzatnya. Maka ketika itu kita harus yakin cuma Gusti Allah sing bimbing, sing jaga, sing nyelametaken, sing mencukupi, sing segala. Maka dari itu aku pasrah ini wajah tu wajah lillahi. Lan boleh pasrah iki masing teman-teman Hanifan Musliman ada sampai condong maring selain Allah wa ma'ana minal musyrikin. Nah, termasuk nang kono iki mau ketika mengakui kekuasaan nang ruku, umpama Gusti Allah ku arep nyabut nyawane bar salat, ya monggo. Umpama Gusti Allah ngasuk arep nyabut, ya monggo. Arep nyabut bojone monggo, nyibet anake mau itu hak Gusti Allah. Kita enggak bisa menghindar. Pasrah nang kono mau. Kok isa ana semayang yang bisa kok di Gusti Allah, berarti urung pasrah. Muslimane sing ngelompok. Nah, dibuktinya ketika benar-benar total, ketika takbir Allahu Akbar mengiktidal, sehingga Gusti Allah buka hijabe nek mau asma sifat mahalur ma'agung iki maulah kita merasa rendah bodoh iki mau sehingga teman-teman cuma pasrah nang Gusti Allah ora
pasrah maring selain Allah, tidak condong maring selain Allah, ora bakal njaluk maring selain, ora bakal sumeleh selain Allah. Nah, ketika orang tersebut benar-benar ati mulai ketika sujud, itulah sujud pertama. Itu nang ono tatrapaken papanaken hatimu bahwa aku ora sampai njaluk, ora sampai mengandalkan, tidak sampai mengharapkan, tidak sampai minta pertolongan selain. Itu nang sujud pertama, wa ma'ana minal musyrikin. Termasuk orang ngrusui penggaweane Gusti Allah. Maksudnya apa? Di dalam kita ibadah ora usah lah ndek tujuan sing macam-macam. Monggo kersa Gusti Allah. Wah, aku bisa madhep ya itu merupakan kanugrahan kok. Itu merupakan kita harus bersyukur. Bisa madhep, bisa rasa madhep berdua dengan itu sudah merupakan kanugrahan. Ati deleh neraka ya karep panjenengan ati surga monggo. Arep diangkat saka donya siki monggo ngesuk ya karep. Sehingga nek wong sing bener-bener pasrah lan ora nyekuto akan Gusti Allah wa ma'ana minal musyrikin, maka kehidupanmu, lahir batinmu berada dalam ampunan Allah, kasih sayang Allah, bimbingan Allah, pangersa Allah. Itulah duduk di antara dua sujud. Jadi ketika pasrah, maka ketika kamu benar-benar pasrah wa ma'ana minal musyrikin, oleh condoki orang sami nyukus apapun, maka kamu berhak, kamu akan mendapatkan ampunan Allah, akan mendapatkan kasih sayang Allah, warhamni, akan mendapatkan kemuliaan Gusti Allah, keluhuran Gusti Allah, bimbingan Allah, dan pangersane Allah. Wa'afini wa'afini wahdini wa'afini wa'afini, akan mendapat ketika kau pasrah. Sehingga kehidupanmu itulah ya Gusti Allah. Ini benar-benar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salat ibadah urip maka bener-bener lillah, kersane Gusti Allah, ridhone Gusti Allah, bimbingane Gusti Allah. Maka ketika wis mlaku nang kono, akhirnya apa? Jadi ketika pasan nang sujud pertama kamu mendapatkan kehidupan seperti itu, sehingga akhir karena wis ngerasa aku diuripi nang Gusti Allah, diasihi, disayang, dibimbing kon madhep, sehingga lebih pasang maneh los monggo kersa Gusti. Nah, ketika seorang itu sehingga kamu akan mendapatkan apa? Mendapatkan sehingga benar-benar wis ngerasa itu benar-benar pasang maneh nomor loro ya. Inna sholati wa nusuki ya wa mamati lillahi la syarika lahu. Jadi orang anak enggak ada sing nyampuri, sing ngrusuhi, ana ge mola cara kenya ngurusi apa kuda waktu saya tak ke nafsune. Jadi dari wama ana minal musyrik ora termasuk golongan wong sing musyrik. Ora condong, ora pasrah kepada selain Allah, wama ana minal musyrikin. Sehingga berhak untuk mendapatkan ampunan Allah, kasih sayang Allah, bimbingan Gusti Allah. Murni ora dibimbing nang nafsu, ora dibimbing dening makhluk-makhluk apapun. Sehingga apapun yang ada dalam diri kita itu benar-benar taat yang Gusti Allah. Sehingga nek benar-benar pasrah nang kene mau benar-benar lah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Benar-benar ya salat ibadah benar-benar lillah, kersane Gusti Allah, ridhone Gusti Allah, rahmate Gusti Allah, bimbingane Gusti Allah. Oleh sebab itu umirtu wa ana minal muslimin, aku kan diperintah supaya benar-benar totalitas pasrah. Sehingga kita benar-benar pasrah total, maka ketika kamu pasrah, maka kamu akan nerima apapun kota-kotane pun Gusti Allah. Apapun ridho maring kota-kotane Gusti Allah. Lan ora mungkin ketika wong sing pasrah bener-bener Gusti Allah arep nyengsaraaken. Gusti Allah arep merkasakan, arep ora mungkin tegel ora. Ketika bener, maka kamu berhak mendapatkan dan Allah tidak akan ingkar janji, yaitu penghormatan, kebaikan-kebaikan baik lahir ataupun batin, sholawatut thayyibah lillah. Ning walaupun kabeh milike Gusti Allah, kuwi mau didelehaken maring jiwa ragamu.
Walaupun dia nunek, iya gue milik Allah. Tapi itu nang bisa diterapkan ketika kamu pasrah. Mulane khususnya Kanjeng Nabi, assalamu alaika ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan masih batin Nabi, wa rahmatullahi bimbingan Gusti Allah maring ragane Nabi, wa barakatuh sing bisa manfaati maring umat. Iku diparingkan maring Kanjeng Nabi, maring jenengan Kanjeng Nabi. Iku kena Gusti Allah diparingkan jenengan. Lah siki ya Allah, sing jenengan paring Kanjeng Nabi jangan paringkan maring kula asal maring aku. Engkau berikan kepada assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin. Tambah yang wa rahmatullah wa barakatuh. Wis kena kita wis ora usah mikir beda-beda. Enggak wong biyen karo biyen ora siki beda. Malah nyong donga ayo ge donga tahlil, ya beda karo dongane tahlil biyen. Apa sing dibutuhkan beda. Biyen ana siki karo besok. Nah yang dibutuhkan besok pada, tapi sih dibutuhkan waktu itu untuk sekarang dan dulu itu beda. Jadi berhak untuk menerima assalamu alaina wa ala ibadillah sholihin wa rahmatullahi wa barakatuh. Nah, wis ngerasa sehingga nang kono iku lah. Mulane ketika arep ruku kita wis ngerasa merasakan kekuasaannya Gusti Allah sing aku ngakui. Baruku aku akan membuktikan oh memang benar-benar ketika penasaran hati sehingga ngadeg, maka kita melihat secara batin, maksudnya meyakini akan maha Gusti Allah. Nah begitu ini oh karena Gusti Allah kabeh maka aku ya pasrah. Ini wajah tuh masakan lahir batinku. Begitulah langsung karena melihat maha luhur maha agung langsung jungkel sujud. Jadi boleh orang mulai sujud itu karena ngerasa rendah, ngerasa hina, ngerasa bodoh. Lah, ke makrifat disit kita nang Gusti Allah, Gusti sing maha luhur iki mau ketika i'tidal. Makrifat sehingga merasa rendah, sehingga itulah hakikat rasa rendahku. Nah, sehingga ketika kita merasa merendah di hadapan Allah, maka Allah akan memberikan kemuliaan, memberikan derajat luhur, memberikan ampun dan kasih sayang. Itulah duduk di antara dua sujud. Ketika wis merasa diberi ampunane Allah, kasih sayang, keluhuran dari Allah, kasih bimbingan, pangersane Allah, maka sujud kedua itu sebagai ungkapan rasa terima kasih kunyang Gusti Allah, rasa pasrah yang benar-benar pasrah. Dan ini sujud kita bisa ngerasa Gusti diparingi nang Gusti Allah bimbingan. Nek ora dibimbing ora salat. Nek ora disayang ora salat. Ya bae ngono apa cara gamblange. Berarti nek wong sing marifat kok nang kono iki mau ora salat berarti wong mau disayang nang Gusti Allah. Ini seperti itulah. Nolak kasih sayangnya Gusti. Ketika ada orang padahal dia bisa melakukan apa perintah Gusti Allah tapi tidak melakukan, berarti dia nolak kasih sayangnya Gusti. Wong sing makhluk sing nolak kasih sayang Gusti lagi siapa? Iblis. Ngono ditutaken wong sing ngajak maring nentang aturan Gusti Allah. Tutaken ngana? Mikir kita di otak. Ora apa-apa kowe maksiat, ora apa-apa kowe nglakoni sing haram. Nek pikiran di otak. Ora dosa. Ayo wedhus, ora dosa nyedak, ora dosa. Nek pengen nglakoni maksiat ora dosa, monggo. Kaya wedhus ora usah kelamin, ora usah katokan. Ngono penak. Ora dosa, tanggung jawabnya ngono. Nek wong sing ora gelem manut diundang nang kuwi, berarti wong menolak kasih sayang Gusti Allah. Intinya seperti itu. Wis paham? Siki contoh. Mane anak bos, anak wong di perusahaan, dek butuh pekerja, sampean dulure. Karena kasih sayang, wong mau ke bantu aku. Maksudnya apa? Karena ngerti kayak pengangguran. Untuk nyukupi apa repot. Maka dengan kasih sayang dia, bos ngundang, "Ki bantu aku." Bantu Pak menyateti. Maksudnya dengan kasih sayang itu masih arep awe, gawe nyukupi keluargamu, tapi kan nolak. Ya wis